Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na. Ntev kawg nkaus lawm kuv tsis tau los hais lus rau hauv saum huab cua saum no lawm. Yog li ntawd hmo no kuv kuj hais tau lus me ntsis lawm thiab, ces rov qab los tham peb lo lus rau saum huab cua saum no rau peb sawv daws tau mloog, sawv daws mloog seb puas yog li kuv hais na. Es tej zaum kuv nyuam qhuav muaj mob zoo los ces kuv hais lus tsis tau tau nrov thiab. Kuv nyuam qhuav mus plab tas los ces hais lus loj tsis tau tau na, maj mam hais lus xwb, ua pa loj twb tsis tau tau na. Kuv los hais peb lo, kuv plab tas li no na. Kuv nyuam qhuav tawm los hoob maum nag hmo los xwb, kuv twb tsis tau txiav xov ne ib tsoom phooj ywg na. Tej zaum tseem yog li tag kis nag kis tej mam li mus seb lawv puas tau txiav xov. Ces kuv mob hnyav ne, xub no ne, mob mus phab tas, yuag tag, kuv yeej yog neeg yuag thiab ces yuag heev li tsoom phooj ywg, daj rhuv xwb. Hais lus tsis tau tau heev ne, es lam hais me me xwb nej sawv daws lam haj nyam mloog ne. Yog hais tias koj los pom kuv tshooj YouTube Meej Tseeb Tseeb no lawm, es koj mloog yog hais tias yog thiab yog li kuv hais thiab, koj pab nias tau teg txhawb dej siab dej ntsws rau kuv thiab, nias lub tswb pab caum kuv thiab, share kuv cov lus no mus rau koj cov phooj ywg uas nws ho tsis tau pom kuv tshooj YouTube no, es kom ho nrog koj paub thiab ne, yog koj mloog yog lawm na. Ua ntej no kuv yuav los hais txog peb cov niaj lub ntuj ziag no na. Lub ntuj online ziag no mas muaj neeg muag khoom online ntau tsav ntau yam. Thaum ntej peb pom nyob txawv teb chaws xws li Thaib yom, tuaj tawm qhau rau xoo xya hais tias xa ua nyiaj mus lawm tab sis khoom tuaj txog tsis yog yam yus xa los yog tsis tau raws li qhov yus hais. Tab sis tam sim no nws txog peb lub teb chaws lawm. Peb lub teb chaws ces neeg muag khoom online ntau li ntau. Kuv hais rau nej cov me nyuam Hmoob nyob pem roob, ib nrab ces tuaj mus muag khoom online. Hais li no kuj thov txim ib txhia thiab ne. Ib txhia mas yeej muag cov tseeb muag cov zoo na. Hais li no hais rau tus uas muag cov cuav xwb. Es yog li no ces los mus dag muag khoom nyob hauv online. Ces lwm yam mas kuv lwm hnub kuv mam li tham, tab sis ua ntej no kuv yuav hais txog qhov hnub kuv pw nram hoob maum, es kuv saib pom ib tug kwv tij Hmoob, nws yuav cov tshuaj online coj los noj na, hais tias zoo qhov ub qhov no, zoo mob laug zoo ub zoo no no na. Tab sis coj los noj tag ces nws cia li mob yuav tuag, coj tuaj mus xoo ces lawv hais tias nws cov tshuaj ntawd nws noj ntawd muaj xam khe mis loj. Ces ziag no xyov ciaj los tuag lawm tsis paub lawm tus no na. Ces kuv nyob nram hoob maum kuv pom na, tab sis thaum ntawd kuv tseem mob mob kuv tsis tau muab tham, hnub no kuv los tsev, kuv mam coj los tham rau peb Hmoob sawv daws, sawv daws cov niam cov txiv, cov uas nej haj tseem tsis tau muaj npau hnias, es nej mloog seb puas yog li kuv hais. Kuv hais rau nej hais tias kom nej ntsia cov neeg muag tshuaj hauv online xwb ces nej paub lawm na. Muaj tej tug na, plaub hau twb tsis ntsis na, hnav tsho tha ma da ib yam kuv es mob mob kuv hnav no xwb na. Tab sis tuaj qhuas tias nim paub tshuaj kho ub kho no, kuv cov tshuaj no mas zoo npaum ub npaum no, ntsia lub ntsej muag xwb twb paub tias tsis txaus ntseeg na. Es nej mus ntseeg dab tsi na, kuv hais rau nej na, yog tshuaj ntsuab mas txawm kuv hais lo lus tas na, yog tshuaj ntsuab es lawv coj ua pob tuaj rau koj haus no mas txawm lawv dag los nyaj yuav rhaub haus tsis tuag thiab. Tab sis yog cov tshuaj xam lij hub na, es nej ntsia tus neeg xwb nej twb paub lawm na. Muaj ib tug kuv sau ntawv rau hais tias nws muag cov tshuaj zoo kab phob es nws ntim ib hnab ib hnab li cov tshuaj xum li. Kuv sau ntawv rau hais tias koj puas yog doctor, koj cov tshuaj puas tau pha os yos no, nws cav teb tuaj rau kuv hais tias yog tsis pha nws tsis kam muag. Kuv hais rau nej na, yuav vaam ib co tshuaj li no los yog hais tias laj dab cov nyuag phab nyas npas xwb lawv twb tsis tau luag vaam na. Yuav tsum yog qhab uas thaj mom doctor luag thiaj li vaam. Es cov muag tshuaj hauv no es tib co es zoo tsis zoo muaj qee tus na nyeem pa las twb nyeem tsis tawm, es los qhuas muag tshuaj es nej tseem ntseeg nej tseem yuav. Qhov no yog qhov peb Hmoob tsis tau muaj kev kawm na cov laus na, tseem ceeb yog cov laus cov niam cov txiv. Es kuv hais rau nej, Yog nej yuav khoom lwm yam hauv online ces yog nej nyiam lawm ces nyiaj yog nej paub nej yuav tau na. Tab sis yog tshuaj no ces txawm nyiaj yog nej paub no los nws tej toob theem xi vij. Ces kuv kuj pom li no kuv kuj hlub tshua vim tsis yog tus no xwb, kuv pom ntau tus lawm. Ces kuv qhia rau peb Hmoob paub hais tias tshuaj noj zoo yuav tsum yog tshuaj pha os yos, muaj npaum li xav, muaj tha pias zoo. Yog li no cov ntawd mas lawv tsis cas pees coj los qhuas muag lawm, lawv muaj neeg muag rau lawv, lawv muaj hab muag lawm. Yuav tshuaj zoo mus yuav tom hab uas luag muaj paib tiv hnab hab hais tias sau tus coj khoom tshuaj ntawd lub npe, muaj daim paib uas os yos nyob ntawd huv tib si, los yog tias dhau qhov ntawd mus yuav nram hoob mom thiaj li yog tshuaj zoo ua rau nej. Tshuaj ntau li ntau na, ntshai yus tsis muaj nyiaj yuav koj yuav yuav cov paj phiaj ib, paj phiaj ob, paj phiaj peb los tau no koj mus nram hoob mom. Es peb muaj mob es peb yuav tsum mus hoob mom, peb tsis txhob mus yuav tshuaj los noj los dig. Tej tshuaj online hauv ko no ua rau nej tib co tshuaj tsis pha os yos xwb os. Cov tsis muaj dab tsi, tsis muaj hauj lwm ua lawm lawv coj los ntim muag xwb los lawv twb tsis yog doctor na. Peb Hmoob muaj ib txhia mas khwv siv, siv raws yus khwv siv xwb. Kuv hais kiag kuv tus kheej xwb, kuv yeej txawj nyeem npe tshuaj rog dig thiab, thiab kuv yeej khwv siv tshuaj thiab, tiam sis kuv tsis noj qub tshuaj na, kuv mus yuav nram hoob mom yuav nram hab, kuv mob taub hau kuv mus yuav tau los noj lwm li cas kuv tso ntawd. Lwm hnub rov qab mob taub hau li qub dua, kuv tsis noj cov qub tshuaj los kuv rov qab mus nram hab mus kuaj noj cov tshiab xwb na. Koj twb paub tias mob taub hau tab sis koj twb tsis paub hais tias hauv yus lub taub hau no nws muaj pes tsawg tus mob, tus mob no puas yog tus zaum ib lawm no. Kom peb sawv daws paub li ntawd, peb tsis txhob mus siv siv qub tshuaj na. Peb Hmoob muaj coob leej ntau tus nyob rau peb thaj tsam no yeej pom dua lawm. Cov khwv siv hom tshuaj no ces cia li mus yuav tshuaj txhaj coj los dai cia tsheej ob peb xyoos, muaj ib tug mob twg ces mus rho los txhaj, ua rau peb cov Hmoob no tuag ntau tus. Kuv pom ntawm qhov muag, kuv pam kiag los kuv twb pam lawm na, ua rau nej na. Cov yuav tshuaj los rau tsev lwm hnub mus muab los txhaj na, kuv pam dua los lawm os. Ces kuv hais rau nej kom nej paub hais tias yog yus tsis yog thaj mom, yus tsis muaj lub ntsuas mob, yus txawm yuav tau los siv lwm los lwm hnub muaj mob, mob plab li qhov qub no los kuv tus kheej no kuv tsis siv cov qub tshuaj, kuv pov tseg xwb, mus luag kuaj mam muab dua, thaj mom muab dua xwb. Vim hais tias koj twb tsis paub tias koj mob plab tab sis tsis paub tias zaum no thiab zaum ib puas yog ib tug mob no na. Qhov no yog qhov kuv hais pom peb cov Hmoob uas niaj hnub no na muaj coob leej ntau tus lawv yuav tej qub tshuaj cia, ces lawv muaj mob taub hau los yog mob ib qho qhov twg ces lawv nqa lawv cov tshuaj tuaj rau kuv hais tias kom kuv pab xyuas saib cov tshuaj no puas zoo txhaj lawm mas mob li no li no cov tshuaj no yuav ntev los lawm, yog zoo txhaj no ces kom kuv pab muab txhaj no na. Kuv nyeem npe tshuaj kuv paub kawg, tab sis kuv yeej hais rau lawv hais tias yog qiv kuv txhais tes txhaj xwb mas tau, ho yog nej yuav kom kuv vas tshuaj mas kuv hais rau nej tias kuv tsis yog thaj mom kuv tsis vas. Nej mus nram hoob mom es hoob mom lawv kuaj tau es lawv vas rau nej, nej los nej nkees nkees mus deb lawm, nej tuaj thov kuv txhais tes txhaj xwb no mas kuv pab kawg. Ho yog nej yuav nqa nej cov tshuaj tuaj tias mob li no es puas zoo txhaj no mas kuv tsis paub tshuaj na. Kuv tus kheej no mas kuv hais li no xwb os. Tab sis kuv pom peb cov Hmoob xom ntau ntau ib txhia twb nyeem tsis tau npe tshuaj li kuv na, twb tsis paub ntawv twb nyeem tsis tau npe tshuaj li kuv na. Tab sis khwv siv lawm ces yuav los cia muaj ib tug mob ces pes vas tshuaj mas tseem pab xum ntau li ntau. Kuv qhia kom nej paub hais tias peb txoj cai no yog koj yog ib tug neeg vas tshuaj ua rau ib tug neeg tuag ces lub txim yog txim tua neeg na. Qhia li ntawd rau nej os. Es yus peb tsis paub tshuaj peb txhob mus muag tshuaj, tshuaj luam na. Yog koj paub tshuaj ntsuab mas muag tshuaj ntsuab, tsis paub tshuaj ntsuab yus twb tsis tau kawm doctor mus vas tshuaj muag. Cov ruam peb Hmoob cov ruam cov coob ne, cov ruam cia li tuaj yuav mus tuag. Yog lwm tus mas tsis ua cas tab sis yog kuv tus no mas, yog kuv yuav ntawm koj tus fej li cas los noj muaj npaum ham ces lawv qab tuaj xwb na. Tiam sis kuv tus no kuv tsis yuav cov tshuaj no na, tiam sis kuv hais qhia rau peb cov Hmoob kom paub tias tshuaj zoo nyob nram doctor nyob nram thaj mom, txhob mus yuav hauv no. Cov mus muag tshuaj hauv no nej ntsia twb tsis muaj ib tug uas yuav yog thaj mom na. Yog thaj mom lawv muaj tshuaj lawv tsis khos xas nas muag no lawm, lawv qhau ces lawv qhau tias leej twg muaj mob tuaj kuaj kuv lub clinic na, npe sau li no na no xwb os. Qhov no muab hais ua rau peb cov Hmoob vim kuv pw nram hoob mom, kuv pom ib tug, peb cov kwv tij Hmoob ib tug txiv neej na, yog tuaj kuaj ces yog noj cov tshuaj xas online los, ces yog muaj xas khe mis ntau, ces rau oxy xwb. Ces qhov no kuv pom lawm kuv thiaj muab los tham rau peb, phwj twam rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, twam rau peb cov me nyuam Hmoob uas tsis paub tshuaj mus lam mus qhuas muag tshuaj kom paub hais tias kev muag tshuaj rau neeg tuag no txhaum. Khab na tus thaj mom na, koj mus nug hais tias hom tshuaj no thiab hom no pab xum puas tau no xwb, lawv twb paub los lawv tias kuv tsis paub no xwb, lawv ntshai tshaj plaws. Koj mus yuav yam tshuaj uas yog cov qub tshuaj lawm lawv twb tsis muag rau yus na. Luag cov paub txoj cai luag npaum li no na, es peb twb tsis paub tshuaj peb mus muag tshuaj dab tsi na, ces tus ruam ces tuag xwb lawm. Txhob thwm tias tsuav yus tau nyiaj lawv tuag kav liam. Qhov no nws tsis tau. Peb cov yuav los kom paub hais tias tshuaj no tsis wb tsis yaj. Tshuaj thwj toob phaj os yos no nyob nram tej hab nyob nram tej xum xa las xab maim no tsis zoo li thaud ntau li ntau na, mus yuav tej hauv online dab tsi. Ho peb cov ho tsis paub tshuaj no los tsis tau phaj kev kawm no los tsuas yog khaws siv xwb los kom peb txhob mus vas tshuaj rau luag tej, peb txhob mus yuav tshuaj los noj es. Qhov no yog kuv hais tham xab nab ntawm kuv tus kheej os. Nej xav tias yog kuv hais yog lawm no ces muab share mus rau koj cov kwv tij uas tseem muaj ib txhia, nej no koj pab kuv pawg los yeej muaj cov laus cov tsis tau paub na, cov hluas ib txhia los yeej tsis tau paub thiab, kham neeg tsis txog thiab. Es muab share mus ua kev kawm rau sawv daws. Es hmo no kuv los tham li no xwb, vim rau qhov tias kuv nyuam qhuav mus hoob mom los li kuv hais phav tas no na. Tab sis ntev hnub lawm kuv tsis tau tuaj ntsib nej rau saum no lawm, kuv lam muab coj los hais raws li qhov kuv mus pw hoob mom kuv pom saib kuv pom, coj los twam ua ib yam li Thaib hais tias pes u tha hom rau peb sawv daws na. Li ntawd xwb, ua tsaug ntau rau koj tus uas los saib thiab los caum kuv tshooj YouTube no thaum paus mus txog thaum pib txog rau thaum xaus. Tom qab no thov foom kom peb sawv daws tseg txoj kev yuav tshuaj lwaj lois li ntawd, ua dog dig li ntawd los noj es kom peb thiaj poj phais txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo txhua tus na. Ua tsaug ntau na.